Governu Timor-Leste sei kontinua aplika polítika zero toleránsia kontra atividade scam call center, jogu online ilísitu, no krime transasionál seluk, ho objetivu atu proteje seguransa nasaun, mantein estabilidade interna, no salvaguarda reputasaun Timor-Leste iha komunidade internasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara governu kontinua halo koordenasaun estreitu ho instituisaun relevante, inklui autoridade seguransa no órgaun kompetente sira, atu intensifika operasaun kontra rede scam call center no jogu online ilísitu. Xefe governu hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 23 fulan Jullu, tinan 2026. Enkontru ho Xefe Estadu ne'e diskute evolusaun seguransa nasionál no medida prevensaun sira hodi kombate krime organizadu ne'ebé bele ameasa estabilidade nasaun nian. Tanba ne'e, governu la sei tolera ema ka grupu ne'ebé hakarak uza Timor-Leste hanesan fatin ba atividade krime transasionál. Ba ona loloia, ne'ebé ativu katak informa ba prezidente, prezidente sai, ami podér ba vise-ministra Jesuína, atu bá asina akordu ida iha Vanuatu, kona-ba vistus, izensaun vistus, no ba kooperasaun téknika. Informa ba prezidente, ha'u servisu hela, ho governu, instituisoens importantes atu hamoos tiha jogu online ne'ebé mós kala akompaña news ne'ebá. Konsege ona luta, ami aprova tiha lei ida ba Parlamentu atu aprova, atu fó kbiit halo dekretus-leis, para buat sira, para krime sibernétiku nian, tanba mundu ne'e agora problema boot. Iha relatóriu ONU nian, sei mós simu, relatóriu ONU nian, kona-ba krime sibernétiku nian iha Sudeste Aziátiku, Timor mós tama iha laran, ne'ebé ami la fó monu de'it, com tolerância zero, ami sei haka'as nafatin. Iha ona relações de cooperação ho país ASEAN nian, kona-ba ne'e, imi hotu hatene, Xina mak mai, Timor mak mai, Xina mak Xina, Xina mai fali. Ema duni tiha husi Kamboja, maka sira halai mai. Ne'ebé iha enkontru ho embaixada, ne'ebé ita tenke tolerância zero. Ita la lakon osan ba. Mas se joga, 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 ita-nia naran mak sai fora. Ne'e duni, ne'e mak informa prezidente. Informa mós ba prezidente katak iha Delta Nova, atu loke loron rua ba treinamentu no ba téknikus sira iha kada munisípiu, kona-ba projetu sira PDIM ho PNDS, ne'ebé imi la'o di'ak, tanba Inspesaun Jerál do Traballu la'o ona fatin barak, projetus balun desde 2019, 20, 21, seidauk la'o, husik hela, i ne'e maka tenke hadi'a tanba ba governu lokál, orienta ba PAM sira hotu, ba governu lokál, kuandu iha, temi dehan preparasaun ba governu lokál ne'e, iha setores rekursus umanus ne'e, iha setores hotu. Rua bele la'o di'ak, mas seluk la'o la di'ak, seidauk, sei la halo, sei hein to'o tiha hotu tiha mak ita. Ne'ebé, hodi ne'e, ami ko'alia de'it ne'e tanba agora tenke ba kedas, bele, prezidente mós atu tuir, ne'ebé, mak ne'e de'it. Operasaun konjunta entre instituisaun seguransa no autoridade kompetente sei kontinua rigorozu atu asegura lei hetan implementasaun efetivu no proteje interese nasionál. Primeiru-Ministru deklara polítika zero toleránsia la'ós de'it atu kombate atividade ilegál, maibé mós atu hametin sistema seguransa nasionál, aumenta kapasidade instituisaun iha kombate krime organizadu, no garante ambiente seguru ba populasaun, investimentu no dezenvolvimentu ekonomia. Ho deklarasaun ida-ne'e, governu reafirma kompromisu kontinua kontra scam call center, jogu online ilísitu no krime transasionál seluk, hodi garante seguransa, estabilidade no integridade Timor-Leste iha futuru. Reportajen Novai Magno.